Sa akon mga tropa, halin lang upya ka uno, dos kag parula, makirigas lang ko sinyo, pag-isa ko nga kanta na tandaan nyo pa ko. Ang katabalasan sa to nga upod nyo sa lagawan, eskwela kag sa tinunto, pero nagbago na ako subong, way nagapasaway kag bisyo ko na lang singalong. Di magkabala ka sa to sa Granada. I hope nga okay lang ka mo, kag still alive. Ako okay lang, English well ko lang nakasurvive. Chill lang, sa akon nga kabuhi, kapaninguwa para pila ka adlaw makabawi. Yo. Kung makita ka mo gatadlaw sa inyong matabis nga yuhom, gadula kahilaw ko sa isla, amo ni sa amangga. Dili mabasa. Bahay lagi. Bahay lagi. Iya gitu, hindi. Apa na pinaka-puslay?